Pozdrav svima! Za ovu epizodu pitanja i odgovora vezanih za Polyinfo nije bilo dodatnih pitanja, pa ću pričati neke svoje priče o planovima za naredni period. Pričat ću o dodavanju dokumentacije, potom o YouTube kanalu Polyinfo, malo ću pričati o postavljanju fotografija na forum, nakon toga o financijama i donacijama, a na kraju o prelasku na novi hosting, o čemu imam bukvalno da kažem samo 3 rečenice. Dodavanje dokumentacije. Prva stvar o kojoj ću pričati je dodavanje dokumentacije na Polyinfo forumu. U prethodnih par mjeseci sam nabavio nešto od dokumentacije vezane za poljoprivredne mašine, pa ću to da obradim i da postavim to sve na Polyinfo forum. Da kažem nešto o postupku, kad nabavim neki priručnik ili katalog, prvo ga skeniram, što nekad zbog drugih obaveza može da potraje i par dana, te nakon toga obradim slike da se poravnaju i usput proverim da li je sve skenirano na pravilan način, da se lepo vidi i da se može pročitati. Te nakon od tog materijala pravim PDF dokument koji kasnije prebacujem na forum. Poljoprivredna dokumentacija se pokazala kao interesantna na forumu, što se može vidjeti u statistici, koja pokazuje da se skoro svaki dan nešto od materijala skida i preuzima. Moj neki plan je da dodajem po jedan dokument svakog mjeseca. Za sad mogu reći da imam 10 kataloga i uputstava za upotrebu poljoprivredne mehanizacije, a to su traktori, kombajni i prskalice. YouTube kanal. Kako je Polyinfo forum dosta širok po pitanju tema koje pokriva, trebalo mi je vremena da razmislim i da odredim pravac kome će se ovo dalje razvijati i sada je jasno da će to ići u pravcu povrtarstva. Za sad postoji okvirni spisak tema koje bi predstavljale povrće i povrtarstvo na jednostavan i koristan način i kako da se snime video prilozi na te teme. Tu sam naravno otvoren za sve vaše predloge i ideje, a svakako sam zainteresovan i za saradnju, ako ima neko zainteresovan. Ja sam Nikola Vejn, a ovo je Polyinfo YouTube kanal. Pozivam vas da ostavite like ili komentar. Ukoliko su vam teme o poljoprivredi interesantne, možete da se pretplatite na ovaj naš kanal. Postavljanje fotografija na Polyinfo forum. Jedan od većih problema koji postoji na Polyinfo forumu jeste prikaz slika, pa da probam da objasnim ukratko. Sa tehničke strane i nema nekih prepreka, međutim problem nastupa sa strane autorskih prava, jer da bi članovi nešto bolje objasnili i prikazali, preuzmu neku sliku sa interneta i postave na forum, što dovodi do toga da su nas povremeno, nekoliko puta su nas zapravo kontaktirali autori tih slika i tražili da sklonimo te njihove slike sa foruma, jer su postavljene bez njihove dozvole. Trenutno je situacija da se te slike postavljaju na neke servere sa strane, što manjuje odgovornost koju ima Polyinfo forum u tom kršenju autorskih prava, bez obzira koliko su te situacije banalne. Kada se ti servisi ili sajtovi na koje su članovi postavili slike ugase, te slike se brišu sa servera i nakon toga se one više ne prikazuju ni na našem poljoprivrednom forumu. Stvar je sljedeća. Trenutno postoji jedno video uputstvo kako da se postave slike i snimljeno je i postavljeno ovdje na Polyinfo YouTube kanalu. A ja ću da snimim još jedno sa opisom kako da se postave slike na G Drive koji je povezan sa vašim Gmail nalogom, te kako da dobijete link koji ćete postaviti u poruku na Polyinfo forumu. Siguran sam da će to značajno popraviti situaciju sa tim problemom koji trenutno postoji i sa nestajanjem slika iz poruka na forumu. Financije i donacije. Kada je u pitanju finansiranje Polyinfo foruma, trenutno je što se tiče reklama pokrivenost sa nekih 60%, što je generalno pokazuje stanje ekonomije koja nas okružuje. Sad što se tiče samog foruma, on ima male troškove i to se za sad pokriva. Ali bilo kako dalje širenje u bilo kom pravcu je totalno usporeno. Kad su u pitanju donacije, tu je od prethodne epizode bila jedna uplata od 1000 dinara, a za malo više od 2 godine ukupan iznos donacije je 1000 dinara i 10 evra.
Ovdje ću vas pozvati da pogledate stranicu donacija na Polyinfo forumu, ima i link ovdje u opisu videa. Što se tiče nekog cilja kad su donacije u pitanju, on je trenutno na nivou od 50 € mjesečno, znači ne očekujem ništa na nivou reality programa ili nekih influencera. Također u ovom dijelu ću da spomenem i Polyinfo prodavnicu koja je kreirana u sklopu sistema Brandly, gdje se mogu kupiti majice i još neke sitnice sa oznakom Polyinfo foruma. Link do prodavnice je isto u opisu ovog videa. Novi hosting. Prelazak na novi hosting je nešto na čemu se radi, ali je još u fazi odabira firme gdje će se preći. Sam prelazak će omogućiti unapređenje Polyinfo foruma, ali i PoljoWikija. Mogu da kažem da je za ovu drugu opciju prelazak važniji i da će se na tom sajtu vidjeti konkretno unapređenje. Sad vam predlažem da pogledate još i video o kompostiranju na našem kanalu. Ovim polako završavam ovaj video i pozdravljam vas do naredne epizode.